Angibeyijabulile ukuthi ngakhala. Ngijabulile kakhulu, ngiyabonga kubaka-TLC kutsi bangisitile umntfwana sotawukhona naye kuhamba adlale kunye nalabanye bantfwana. Uyitfolile i-wheelchair, wakutfola nekwekuhamba ngekhatsi endlini. Nonsikelelo ucalwe ukugula ana 3 weminyaka, watalwa bekanganjeni. Wacala wavaleka wangakhulumi, wabese seyasuka suka akasakhoni nekuhamba. Emva kwaloko kwasala lokungakhoni kuhamba, but kukhuluma kwabuyela kwaba ngconywana njengoba nimuva azamazama ukukhuluma kancane. Lokungikona kubuhlungu kakhulu, akakhoni nekuya esikolweni. Uhlala ekhaya kantsi uyafisa naye kuya esikolweni. Inkinga lanayo, tintfo letiningi lotsi umfundzise tona akatikhohlwa kalula, lokusho kutsi vele unayo le nhloso yekutsi kube mane uyafundza ngabe kukhona kumbe lakwatiko. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami, angati nekutsi ngingathini. Ngibonge kakhulu nakubabe wethu, babe Copho Samukelo Ndinga loselihlokohla, nguye longisitile kutsi angithathe angiletse la ngekubuka lesimo lesikhona. Ngiyakubonga lokho kakhulu, kungatsi uNkulunkulu bekanganibusisa nani nonkhe shem. Siyabonga kakhulu. Thank you.